Já, ég tek undir með Evu. Ég ekki vön því að tala fyrir framan svona mikið af fólki. En hérna, þetta bara gaman. Seinustu 4-5 ár, þá hef ég verið að vakna upp fyrir því hversu takmarkaðan aðgang við höfum að ákvarðanatökum varandi uppbyggingu samfélagsins okkar. Sem að mér alltaf finnst verið mjög furðulegt út af því að þetta nú samfélagi okkar. Og eini valkostin sem við höfum núna að kjósa konur og menn á þing í þeirri vonum að þessir einstaklingar sé að fara að tala fyrir okkar hagsmunum. Að 63 þingmenn geti tala fyrir 300.000 manns. Erum við virkilega svona einföld? Hefur einstaklingurinn svona lítið vægi í samfélaginu okkar? Við lifum í samfélagi byggt á úreltum hugmyndum. Aðstæður og þarfir hafa breyst og væntanlega þar grundvöllurinn að samfélaginu okkar að þróast í samræmi við þessa breytingar. En þetta ekki að gerast. Við stöndum í stað. Og af hverju gerum við það? Við stöndum í stað líklega vegna þess við hræðumst breytingar, við hræðumst óvissuna og þar að leiðandi vörpum við ábyrðinni á einhverja aðra aðila. Við getum ekki lengur varpa frá okkur ábyrðinni og ætlast til þess að einhver annar lægi heiminn fyrir okkur. Hversu lengi ætlum við að staldra við í þessu ónýta sambandi? Við verðum að gerast þáttakandur í líðræðinu okkar og ef núverandi kerfi býður ekki upp á það, þá verðum við að breyta því. Píratar gera sig grein fyrir því að þeir sem eru valdameiri í þjóðfélaginu eru ekki að fara að gefa frá sér völdin. Við þurfum að taka þau. Það svo einfalt. Ég stoltur pírati og ég tilbúin í slaginn. Takk.